bamenyete ase ekaunti ya Kisii nigo ngokomanya ekiombe kia National Transport and Safety Authority, NTSA, gekobwaterana nabanyanyimbo Ara ase orosagia rwa Kisii, rituko ria rero nigo bakora obonyabi obotindi kegima ase chinsemo chia Kegati, buna enchera eyemo y'ogotinyia obokoreri ase chipara anene mono anene mono amatuko aya iga y'emeyega ye Christmas naboigo omwaka omoyia. Ase boigo bakoragwa nomoteneneri bw'ekiombe kia NTSA ase orosagia ase orosagia oro iga rwa Nyanza Adan Obe, Boria abatumiki bonsi b'epaara koba maiso buna enchera yamo y'ogokeania emebasokano, na gotumanyia omoriki oito Isaya maobe. Ogokwana ekero bakora obonyabi obotindi ase epaara enene ya Kisii keroka anene mono ase okorigereria obokoreri bwa paara. Abanyanyimbo nigo baenekire buna nigo bagochia kogenda gokora omosaka eyio koeneki buna amachiko onsi nkobwatigwa are anene mono chingaki echi chi'emeyega y'esuguku. We are doing this operation for the security and safety of our road users. It is mandatory that during such seasons we must make sure that motorists adhere to the rules and regulations, that is the Traffic Act and the, N, the, and the NTSA Act. Ase ensemo yende, omoteneneri omonene bw'ekiombe kia NTSA ase orosagi rwa Nyanza, Adeni Ado nigo atebire buna nigo bagokora emeroberio ase engencho y'okoenekia ng'a abanto nkobwati bare amachiko a para, naboigo okoenekia ng'a ngokora bare chisabari chiabo ase omorembe. We are checking all the traffic offences ranging from speed, driving under the influence of alcohol, insurance, driving license, road service license, and we are also ensuring that we are proactive so that at least because in the past we have registered many accidents especially towards the end of the, of the year. Chingaki echi echio Ado nigo atebire buna nigo bagochia kogenda kobera para goika omoerio bw'omwaka oyo, naboigo koeneki ng'a baberire para goika ekero chisukuru chikoigorwa, egere koeneki ng'a amachiko onsi a para abwatigwe, naboigo buna enchera eyemo y'ogotanga emebasukano ya para. So we are covering this highway, Nairobi Kisii highway, we will be doing our. Togosaba okwabera omwancho oboria ase ogotumana gwe chibicha echio, naboigo namariko ayio are inse abwo ase escreen. Korende nigo nachikire komanya rituko ria rero nigo ekiombe keria kierengete amang'ana a National Transport and Safety Authority, NTSA, kobwaterana nabanyanyimbo batenenete amang'ana y'oborendi bwe chipara. Rituko ria rero nigo bakora obonyabi obotindi kegima ase epaara enene ya Kisii keroka anene mono ase chinsemo chiria chia Kegati na gokwana na Getembe TV, omoteneneri bwe NTSA ase orosagia rwa Nyanza, Oyio makanete buna Adan Ado, nigo aborire bonsi baria batumeka epaara, koba maiso buna enchera yamo y'ogokeania emebasokano chingaki echiga chi'esuguku naboigo chingaki tochia kwariania omwaka omoyia omuya o 2025 buna tomanye omoriko oito Isaiah Maobe. Ogokwana ekero bakora obonyabi obotindi ase epaara enene ya Kisii keroka anene mono ase okorigereria obokoreri bwa paara. Abanyanyimbo nigo baenekire buna nigo bagochia kogenda gokora omosaka eyio koeneki buna amachiko onsi nkobwatigwa are anene mono Chingaki echi chi'emeyega y'esuguku. We are doing this operation for the security and safety of our road users. It is mandatory that during such seasons we must make sure that motorists adhere to the rules and regulations, that is the Traffic Act and the, N, the, and the NTSA Act. Ase ensemo yende, omoteneneri omonene bw'ekiombe kia NTSA ase orosagi rwa Nyanza, Adeni Ado nigo atebire buna nigo bagokora emeroberio ase engencho y'okoenekia ng'a abanto nkobwati bare amachiko a para, naboigo okoenekia ng'a ngokora bare chisabari chiabo ase omorembe. We are checking all the traffic offences ranging from speed, driving under the influence of alcohol, insurance, driving license, road service license, and we are also ensuring that we are proactive so that at least because in the past we have registered many accidents especially towards the end of the, of the year. Chingaki echi echio Ado nigo atebire buna nigo bagochia kogenda kobera para goika omoerio bw'omwaka oyo, naboigo koeneki ng'a baberire para goika ekero chisukuru chikoigorwa, egere koeneki ng'a amachiko onsi a para abwatigwe, naboigo buna enchera eyemo y'ogotanga emebasukano ya para. So we are covering this highway, Nairobi Kisii highway, we will be doing our work as enforcement agencies together with the NPS from time to time to ensure we don't have incidences of road crashes during these festivities. Ase omoerio nonya naboigo nigo aboririe Abarundi na baria bakogenda chisabari ao chingaki echi koenekia kobwatia amachiko a para naboigo kobeka omorembe chingaki chionsi bagendete gotara ase chisabari chiabo ase nonya naboigo abaganeiri chisuguku chi'omorembe naboigo amo nechi'omogoko. I want to take this opportunity to caution our travelers, our motorists, drivers to abide by the rules and the regulations as they drive and I wish uh, them all the best as they join their loved ones, their families during these festivities. Nkoripota rigetaseni kia Getembe korwa ase chinsemo chia Kegati chigotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache ime y'Ekaunti ya Kisii. Erieta riane Isaiah Maobe.